Það er mikið að gerast í íslenskum landbúnaði eins og við höfum komið staði í þáttunum hinga til. Það sem kannski mikilvægast svona til lengri tímalitið að ungt fólk að sýna greininni áhuga. Okkur langaði til að ljúka þáttaröðinni á að hitta einn svona framtíðarbónda og hann fundum við, 6 ára gamlan, hér á Skútustöðum í Mývasveit. Þegar ég var stór þetta ég að bóndi. Þetta var Rauðhöfði. Þetta var Rauðhöfði. Hvar voru þessar endur? Þær voru bara með í túninu þarna. Já. Einhvern tímann sáum við fullt af einhver önd með fullt af andarungum. Öndin á svörtu hausnum. Og andarungarnir er alveg eins. Já, já. Þetta var heill her. Hvað segirðu? Þetta var heill her. Þetta var heill her, já. Já, og þeir komu bara lappan úr húsinu. Ertu svolítið hrifin af fuglum? Já, sérstaklega ungum. Sérstaklega ungum. Einu sinni bjargaði lífi unga á traktorinn okkar. Nú. Ef ég hafði ekki storkið út á veginn og húlað mér smá burt á veginum, já. Það var hann drepist. Ætlar að vera bóndi þú voru stór? Já. Hvers vegna? Já, ég bý í sveit. Hvað gera bændur? Þeir hugsa mjög vel dýrin sín. Því að þeir finnst gott að hafa dýr. Mér finnst gott að kýrna gera góða mjólk, hænirna gera góð egg og kindurna gera gott kjöt og líka kýrna. Hvað ertu að gera núna í sveitinni? Hvaða verk eru núna? Það er sveitburður, það ekki? Verkin eru að hjálpa kindum, að koma lambana sínum út. Og finnst þér það ekkert mál? Ég nú ekkert að toga þetta slím út af þeim. Með slímur og lömb. Ég sé nú meira að gefa kindum og halda á lömbum. Já. En veistu hvernig lömbinu var það til? Annarkost getur hrútur gert lömbin eða þá að sæðingamaður getur komið. Já, það er annarkort. Já. Já, akkurát. Já, já, við förum ekkert nánar til þar svo sem. Ég réð mig eitt sumar í sveit þegar ég var svona nýkomin bílpróf og var frekar svona óreindur og óharnaður ungur maður. Vissi lítið lífið og var að vinna með fólki sem hafði, var náttúrulega bændur þarna og síðan verkamenn sem hafði verið þarna í nokkur sumur. Og einn í 4-5 og verið annars staðar líka og var svolítið eldri. Og annar sem var svipuður ekki og ég og hefði verið þarna í 2-3 sumur á undan mér. En einhvern tíðan verður þannig að ég er einn annað. Bóndin er farin í bæjarferð og svo gamli er farin í einhverja sveitaferð og útilegu og hinir tveir einhver stafri á jammi. Og ég er bara að sinna þarna einhverjum störfum á milli mjálta. Ég er að skafa gólf og smúla og gefa hey og annað, bara að passa að allt sé svona þokkalega snyrtilegt. Þegar kemur þarna ungur maður, brosmildur og kátur og gefur sig á tala við mig og spyr mig eftir bóndan, hvort að hann sé ekki við. Og ég segi honum að það að hann hefði nú farið í bæjarferð og það sé nú líklega rúmur klukkutími í hann. Og síðan reki söguna að því hvernig það er að ég er einn og hann sitji uppi með mig. Og það kemur svona svipur á hann og horfir svona á mig og búin að vera eitthvað mikið. Ég hef búið að vera þarna í kannski 3-4 vikur, vissi náttúrulega ekki neitt. Og hann segir, já, ok, ég er nefnilega sæðingamaður. Og ég bara, já, einmitt. Og ég sensi braut mig helgina, þá var hann með gifs héðan og hingað. Þannig að þú þarf kannski svolítið að hjálpa mér. Og ég bara, ekkert mál. Ég get lítið að geta gert það, sjá fyrir mér að ég myndi bara vistur og kannski að þess að halda beljunni og halanum, hann var ekki fyrir, var eitthvað að slá hann. Og hann bara svona horfir á mér svona eins og ég svolítið að sjá hvort því sé að skilja aðstæður sem ég var sjálft við ekki að gera. Og hann bara, já, flott, þegar ég fer bara að ná í dótið. Og og ég bara, já, ekki mál. Sem var þetta náttúrulega, þegar ég belja sérstöku vinur minn að hún áttaði til að sparki mig, bara svona til að sparki mig, sko. Og var bara mjög illa við mig, held ég, einhver hluta vegna. Og síðan kemur hann nú með fullt einhverju dóti og fara með svona
svona langa vettling, svona plasti og segir við mig, heyrðu, þú ferð í þetta og þá svona einhvern veginn fer blóðið bara andlitur á mér og ég átta mig á því hvað að fara að gerast og ég bara og hugsa ég get nú ekki fara að bakka út úr þessu, ég get nú ekki fara hérna kallaðan einhver kjarkleysingi, þannig að ég setja mig vettlingin og hérna hann alltaf hringað upp og hann stillir sig upp í hliðan á beljunni sem eru nú farin að gjóa svona augunum á mig farin að miða út hvar ég svo hún geti sparkað í mig líklega og hann segir, þú ferð bara inn og hérna, þetta eins og að fara inn í heitt deig og ég bara aha bara, já, það alltaf að þú ert að hreinsa frá áður og fyrir að geta gert eitthvað og ég bara, kúkin, hann, já, kúkin ok, fer hann inn og þetta bara nákvæmlega svona lýsir þetta bara, veist, ég fer hann inn og bara mjög hlýtt og byrja að skafa út og þetta alltaf ekkit venjulegt magn, sko og þetta eru nokkra ferðir, 2-3 ár og þá var þarna komið þá þarna, þetta flott hérna síðan sprautan og það var eitthvað svona langt plasthylki sem var svona hægt að beygja eitthvað farið inn og hérna og þú ferð þarna þessa leið einhverja sem að lísti og áttu endanum að finna svona hnúð einhvern eða svona litla mandarínu og ég bara ok, hvað er það? hann hlæt bara og ég ferð inn og hún er á meðan er bara og svona eitthvað að reyna að sparki í mig eitthvað en ekkert gengur hann eldur en svo vel með annari og saltinu finn ég eitthvað og hljóðið í þessari elsku vinkonu minni breytist frekar svona hratt úr því að vera mrr, mrr. Ég vera hann og fer svona einhvern veginn að ríða einhvern veginn til eins og ég, hann segir, já, þú er mjög augljóslega búin að finna hann að rétta stað og ég bara, já, ok taktu sprautuna, ég bara, já farið inn með hana og sprauta bara þarna og ég geri það og hún bara eitthvað og sem tekið náttúrulega bara hendurnar út og einhvern veginn bara svona hvað var að gerast og hann bara erði flott, tók dóti og hendi því og tók það til og hann takaði fyrir en það skilaði kveði á kallinn og ég bara á svo stendi hana bara einhvern smá tíma svona einhvern veginn og horfi á hana og hún horfir á mig og samband okkur breyttist mjög mikið þannig til þess betra held ég. En allavega þá hérna nokkru mánuðum seinna þá fæðist þannig kálfur. Þannig að þetta var greinlega vel að verki staðið. Mér veist eitt land mjög fallegt og við sýnum ykkur það. Er það ekki fallegt? Það er æðislegt. Er það komið með nafn? Ég veit ekki. Þetta er eitthvað gimpur. En einhvern tímann sem við lamb sem voru úti og hoppa alveg. Hvað er það að segja? Í alvöru? Já. Og nokkur lömbu að stangast á. Alltaf tvö lömbu að stangast á. Og ég sagði með þessi kindu sem voru að stangast á. Vil ég sjá lambið mitt? Já, endilega. Það er ekki þessum gaða, heldur þessum gaða. Herri, þú bara velt þig. Ok. Það er alltaf að gætilega á lömbu. Litla lambið. Þetta er fallegt á litinn. Já. Góð stótt. Þegar ég var lítil þá var ég mikið í sveit hjá ömmu og afa sem að bjuggu á Ósi í Arnarseppi. Og hjá þeim bjó langaða mín sem að var að komin yfir nýrætt. Og hún var hætt að fara að mestu út úr rúmi, allan út úr húsi. Og hún átti kind í fjárhúsunum. Og hverju voru þegar kindin hennar bar þá var henni dröslað heim í hús innum langan gang til langömmu sem hún þurfti að fá að hitta ána sína og lömbin. En það sem var svona skemmtilegt í barnsminningunni þá er að þessi kind var hundleiðileg. Það var ekki uppáhaldskindin í fjárhúsunum. Hún var grá máruð, reynda mjög fallega litinn en algjör vargur. Að vís með að nussa hraustlega í mann ef maður fór eitthvað að kásast í lömbunum en þegar hún var borin. Og hérna, þetta var kynnt sem að var gæti ekki gengið til og klappað. En þetta var kynntinn að langömmu, þannig að hún var alltaf tekin. Það var ekkit plat í þessu, það var ekkit verið að taka bestu rolluna og draga hana til sínin í lömbin á vorin, heldur hennar kynnt fór. Og sem barni fannst mér mjög spennandi að
að hérna, það var langt frá útidyrahurðinni og inn í herbergi til ömmu. Og mér varst alltaf mest spennandi að vita hvenar á leiðinni hún er bæði búin að mýga og skýta á gólfið og lömbin líka. Og hérna, eins bara hvernig þetta tækist allt saman því að rollan var, hún var ekki hind, hún var kollótt. Þannig að það var ekki eins og við höfum handföng heldur. Og afi þurfti að bara rasa með hann að þetta var ekki kindin sem að vildi akkurat þetta. Margar aðra hefði teimst á brauðin að brúmi til hennar en þessi vildi það ekki. En þetta var bara stemmingin og þarna gat amma knúsa lömbin sín og hérna fundið smá vorlykt. En svo náttúrulega lenti ég stundum í því að þurfa þrýju upp eftir drasli þegar það var búið að fara með það út aftur. Lambaspörð og út sem allan gang og... En þetta var svona í barsminningunum var þetta mjög skemmtilegt. Hvað ertu orðinn gamall? 6. Hei, við séðum það sama tíma? Já. Ég er búin að maður gott sér að skoðið í þetta. Maður ég ætla. Já, þannig er það. Já. Uppáhalds liturinn minn á fuglunum er liturinn á maðjöðlu. Uppáhalds fuglahljóðin mín, það er það skógarþresti. Hvernig eru þau? Já, ég get ekki hefði með eftir um því þau gera allt of falleg hljóð. Það er gott að eiga heima hérna? Já, kúa skýtu held ég. Bændur eru alls konar. Bændur eru alls konar og er ýmislegt til lista lagt. Á bænum Brennistöðum í Eiðaþinga og búa hjónin Sigþrúður Sigurðardóttir og Þórarinn Ragnarsson. Þó að búskapnum fylgi gríðaleg vinna, er Sigþrúður eða Þrúða eins og hún er alltaf kölluð líka kennari og keyrir daglega til Egilsstaða þar sem hún kennir í grunnskólanum. Það er mikið að gera. En þrátt fyrir það finnur hún alltaf tíma til að sinna ástríðu sinni og áhugamáli ljóðlistinni. En ljóðlistin er henni blóð borin. Foreldrar Þrúðu, Sigurður Óskar Pálsson og Jónbjörg Eyjólfsdóttir voru bæði skáld og sjálf hefur Þrúða gefið frá sér fjölda ljóða og laga ásamt því að hafa samið söngleiki og leikverk. Aðspurð hvers vegna hún yrki segir hún að vera sína leið til að tjá sig. Hún sé hófær og til baka og finni kannski ekki orðin í augnablikinu en svo komið þetta í gegnum ljóðin. Vænst þykir henni ljóðin sem hún hefur ort börnin og barnabörnin en náttúran er líka algengt yrkisefni hjá Þrúðu. Hér les hún eigið ljóð, Bláklukka. Angur vært í aftanvindi á Austurlandi blómið smáa. Höfði drúpir, augna yndi, er þar fagra klukkan bláa.